guys, once again welcome back to my channel. Aji bi vlog start kuri ase. Aji toh mukbang nai, vlog kuribo. Toh morning para sam tak kina kuri ase, apni khan sai kena sai thakibi. Etya moi roti banabole ready kurina rakhi di ase. Aro jai kena yate cha banabo. Bacha khan kun bi utha nai, hoile bi etya 6 hoi jaise. Toh bhat toh hoi jaise, etya tahan karne tiffin banai dibo. Ketiaba toh roti khan dibi enaka banai, mangi thake, etu karne joldi joldi aji bi like roti banai kena pathai dibo. Bishi bhal para banaise de etu. So guys, etu maida toh banai khatam hoise, etu paratha nishina, aru yate alu fry kuri ase. Aru koina jai na aru yate cha banai ase. Time toh bishi short ase, etya 7 baji hobole ase, tiffin toh etya tak ready hua nai. Enaka morning toh bishi tara tari ase, enaka. Ha? Ha? To guys, bishi tara tari hoi kena tai khan bi jai jaise school te, aro koina roti khan banaisile, hoile bi late hoi, enaka ase, roti banaise koile toh bishi late hoi jai na. To nakhai kena ulai jaise mota para bi, aro bacha khan ke bi tiffin te hali dise, aro bhat olop khilaise, enaka kuri kena pathai dise. Aro adha matha he khai na mota bi ulai jai ase, sabi toh. Etu bi adha he khai na tara tari. Yate ghor laga halat enaka ase etya. Alu fry yate kuri dise. Yate roti, yate cha. Ki ki bana laga bishi letera kuri na bohi ase etya. Etya jai kena ki ki kam ase kuri lobo. Din bhor etu ase. Aro saman lobole ulabo bhabisile, ene mota naja age te saman loi kena ahibo bhabisile, hoile bi time para napuncha hoi jaise, etu karne piche te time sai kena ulai le ulabo, nohole toh etya toh ulabo napare. Olop toh dur ase saman lobole jabole jaga bi, toh etu karne tai thaka time te ulabo niki bhabise, kile means ama khan laga heroine, heroine toh ase toh, etu na, tai ke ekla chari kena jabo koile bi nohoi, aro saman lobole tai ke bukhi na ja toh aro nakobi, tai ke bukhibo na saman bukhibo enaka hoi jai, bishi diktar. Etu karne alchi ase, etu karne tai thaka time te ulabo niki bhabisile, piche te ulabo. Hello? Mithai. Mithai. Mane, eta kuribo? Eta kuribo na? Kitu? Aha. Tui laga chuli bandibo de. Nawa. Tui maiki na mota? Maiki na mota tui? Kobi to mami ke. Maiki na mota ase pin bin do? Kobi. Mota? Mota? Earring bi lagaise. To earring lagaise to chuli tu koi? Chuli tu nai. Mami la chuli sabi. Ko, chuli bandibo de. Chuli bandile na maiki nisina dikhibo de na. Dangor. Tai la chuli bandi dise. So etu tai pai kena 6 months piche te ekbar takla kuri dise etu ase de. Eman lamba hobole. Sundor dikhi ase na nai, Vin Vin toh koi. Chuli toh, thik toh. 3 years ase tai laga chuli toh sabi na lamba e nohoi. Toh guys, kam sam ki ase khotom hoise, toh etia watermelon katibo. Aro eman chutu ase de, hoile bi apni khan sabi, eman paki na ase. Watermelon toh eman chutu ase de, jo sabi. Hoile bi sabi toh, eman bhal na. Khabi toh. Etu bacha toh eman joldi watermelon e mangi thakibo eman. Ki khai ase? Watermelon. Watermelon khai ase? Mitha ase na nai? Mitha ase. Oh, kiman mitha ase? Ha? Kiman mitha ase? Okay. Mami bi khai sabo de. Bahut mitha ase. Pani nagire na kabi. Muk pitu pura. Mami para khotom kuri dibo na? Aste khabi, muk phota ase tu. Last de. Mami last khabo de. Bishi mitha ase de. Ei bishi khai dise. Tai etia khai ase. Aste aste khabi de. Cucumber khan bi na barish naha karne this year toh eman bia. Jua kali etu khan lobole jaise kheti ke toh etu khan toh just 10 10 rupees pa uthaise. Hoile bi last time moikhan para dangor dangor loise, etu khan toh napaki na na, puka puka thakise. Toh ekta toh duita loise moi, toh ekta toh paki na thakise aro ekta toh napaki na thakise. Toh this time toh moi takhan enaka eman chutu chutu thakise hoile bi yate olop phati na thaka karne, saisele eman lal kuri na thaka karne na, this time toh moi etu toh paka paki pakibo, chutu hoile bi koi na uthai na 10 10 rupees, ekta te 10 10 rupees kuri na ahishe. Toh jua kali ekta kati kena khaise, aji katise etu, etu chukri toh anytime watermelon, watermelon enaka hua karne aji katise. Aji bi sob eman bhal pa paki na ase aro chamra bi eman patla ase de. Dusra nishina mosto nai, mangso he bishi ase de. So guys, aro jai kena mota bi gari banabole ahi kena thakise, ghor te kuri na banai kena. Etia aro bacha khan lobole jaise. Etia almost 12 hobole ase. To moikhan bhat chat bi kha nai. Ete boil soil ki ki banai bo ase. To moi tu tai ke rukhi na paru, bhat khai lobo. Aro koina guys, etu moi laga suku tuk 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 hili thake o. Kunba tu etu hila tu bia ase koile bi moi bi bhoi lagi ase continue hila karne. Cucumber ase, ete fish dry fry kura ase. Yate bhat ase. Yate mangmik boil ase. Yate aro alu sabji boil. Tomato logote. Oh, tate boil tu banai ase. Khabo te toh narukhi kena. Aro alu fry bi ase. First bite. Socks aro shoe ki ki kile lagai ase tia? Thanda ase ah? Olop tu thanda hoise toh. Mitha ase. Socks tu ulta. Suku o kuri kena khabo ta. Suku o kuri kena khabo. Suku khabo. Bhat kha, bhat. Bhat di sabi ta. Khabi na. Alu fry bi. Hadi bi ase de. Sabi na, khai sabi na. Hadi kile na sab mas ta. Mix khabi na, mix kuri di ase toh. Khabo. To guys, aji laga din tu bishi busy thakishe, hoile bi sob tu capture kuribole para nai. To murgi ghor bi banai khotom hoishe, to next vlog te dikhai dibo apni khan ke. Aru kuri kena aji bishi ki ki kam bi bishi kurishe, hoile bi like, hat tu bishi busy thakishe, etu karne capture kurina lobole para nai, etu karne next vlog te dikhai dibo apni khan ke. To hope kuri ase sob manu para sai ase koina continue support kuri thakibi aru koina, yate para last kuri dibo video to, aru next video te log pabo. Bye bye.